Can we begin? Yes, Your Majesty. Okay. Recording in progress. And are the Chinese devotees there? Yes, Your Majesty. They are here already, and Mataji are also translating. Okay. Om Jnanatimmirandasya Gyananjana Shalakanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Nectar of Devotion, and we're up to chapter number 10, Techniques of Hearing and Remembering. เพราะฉะนั้นเราก็อ่านนะคะตอนนี้เราก็มาถึงบทที่10นะคะชื่อบทว่าวิธีการฟังและการจำ So we're in the process of hearing Prabhupada recount the story about a Brahmin, a very poor man, a very poor man who heard that he could worship Krishna in his mind and get the same benefit of actually doing it. แล้วก็อยู่ในส่วนของการฟังนะแล้วก็ให้พระวันสมให้ตัวอย่างเหมือนกับว่ามีคนจนกายจนผู้หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยบูชาคริชนาในจิตใจของเขาแล้วเขาก็ได้ประโยชน์เหมือนกับเขาทำจริง So the man did not have any paraphernalia. He didn't have any deities or anything, but just within his mind he meditated on worshipping Krishna and doing practical service for Krishna. ชายนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเลยกับเขาตัวเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้ทำพิธีไม่มีอุปกรณ์อะไรในการทำพิธีบูชาแต่เขาเนี่ยก็ทำด้วยจิตใจ So he would daily do things which we would do in worshipping the deity. He would do all of these things in his mind. เพราะฉะนั้นการบูชาพระปฏิมาในแต่ละวันเนี่ยเขาจะทำโดยในภายในจิตใจของเขา And he did this not just once, but he did it for many years. แต่ไม่ใช่เขาทำอันนี้เนี่ยแค่ครั้งเดียวแต่เขาทำสิ่งนี้เนี่ยเป็นเวลาหลายปี He would do things like collect water from the holy rivers, all the different holy rivers he would go to and collect water and bring them in big pots and use it to bathe the deity. เขาจะเริ่มจากการที่ไปเอาน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อนแล้วหลังจากนั้นใส่หม้อมาแล้วหลังจากนั้นก็จะมาส่งน้ำให้กับพระปฏิมา And then he would do things like dress the deities, and he would make flower garlands and decorate the deities with the flowers. แล้วก็เขาจะทำในสิ่งที่แบบว่าตกแต่งพระปฏิมาโดยการใช้ดอกไม้นานาชนิด And he would meditate on having nice perfumes to offer to the deities. แล้วก็จะทำสมาธิอยู่ที่การมีน้ำหอมที่ดีในการถวายให้กับพระปฏิมา And he'd do everything according to the regulative principles. So he was very pure and clean. แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยตามกฎที่พระเวทเนี่ยได้แนะนำไว้แล้วก็ทำอย่างสะอาดอย่างดี So he was doing it for many years, and then it happened that one day the Brahmana imagined in his meditation that he'd prepared some sweet rice. แล้วมาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ว่าเขาเนี่ยกำลังระลึกอยู่ว่าเขาเนี่ยได้ทำขนมหวานที่ชื่อว่าข้าวมัทุปายาเนี่ยเขากำลังทำ So the sweet rice was, rice cooked in milk, and you boil the rice in the milk,
and you boil it until the rice becomes soft, and you don't have any water. You just cook the rice in the milk, and you have to cook it and stir it for a long time, otherwise the rice will burn. แล้วก็ขนมหวานชนิดนี้เนี่ยวิธีการปรุงก็คือการที่บุคคลเนี่ยเราจะต้องหุงข้าวเนี่ยไปกับนมหุงจนข้าวสุกแล้วก็ไม่มีการเติมน้ำแต่จะเป็นการเติมนมไปเรื่อยๆ And when the rice is soft and when the rice is cooked, then the milk of course becomes quite thick because you've been boiling the milk for some time. แล้วก็เวลาข้าวมันสุกแล้วเนี่ยตอนนี้นมมันก็จะเริ่มข้นแล้วเพราะว่าได้ต้มมันมานาน And then you want to add sugar to make it sweet. แต่ก็อยากจะเติมน้ำตาลเข้าไปเพื่อเพิ่มความหวาน So then of course once you've added the sugar, then you know it's ready. You don't have to cook it anymore. You want to offer it to the deity. และเมื่อมันพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะไม่อยากจะปรุงอีกแล้วเราก็จะอยากจะไปถวายให้กับพระปฏิมา But the Brahmana, this man who was doing the meditation, he was a Brahmana, he was very poor, but he wasn't very satisfied about cooking the sweet rice because he knew that he just cooked the sweet rice a little while ago and it was still very hot. แล้วก็แต่ว่าพราหมณ์ผู้นี้เนี่ยทำเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่าเขาเนี่ยทำแต่ว่าเพิ่งจะหุงเสร็จเพราะฉะนั้นมันยังมีความร้อนอยู่มาก So the nature of the when you cook sweet rice, you know, you don't want to have to eat it hot. It should be nice and cool. Then you can enjoy it more. ธรรมชาติของขนมหวานชนิดนี้เนี่ยคือทานตอนมันร้อนมากเนี่ยไม่ได้แต่ถ้ามันกำลังเย็นกำลังพอดีเนี่ยมันจะกำลังดี Because you've been cooking the milk and stirring the milk, so the milk gets very hot, and you've got to cook the rice, so it's going to be very hot. And if it's very hot, then it will take a long time to cool down. But the Brahmana had just cooked the rice a little while ago, so he didn't like to offer it hot to the deity. แต่เสด็จนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยรู้ว่าการที่จะถวายให้กับพระปฏิมาเนี่ยจะต้องถวายอาหารในอุณหภูมิที่มันพอดีด้วยแล้วในกรณีนี้เนี่ยมันยังเป็นอุณหภูมิที่ร้อนอยู่ซึ่งมันไม่เหมาะในการถวายให้กับพระปฏิมา So the Brahmana, he wanted to touch the preparation, put his finger into the milk just to see if it was really hot or not. และเสด็จในพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยก็เลยอยากจะทดสอบโดยการที่ใช้นิ้วเนี่ยสัมผัสไปที่ขนมหวานนี้ว่ามันร้อนจริงหรือเปล่า Because if you're going to offer it to Krishna, it shouldn't be too hot because you'll burn Krishna's mouth. การถวายให้กับพระปฏิมาเนี่ยเราจะต้องดูด้วยมันไม่ควรที่จะร้อนมากเกินไปเพราะมันจะทำให้ปากพระปฏิมาไหม้ได้ So the Brahmana put his finger into the milk just to see if it was hot or not. พราหมณ์พวกนี้เนี่ยแค่เอามือเนี่ยไปสัมผัสเพื่อที่จะดูอุณหภูมิของขนมหวานว่ามันร้อนมากไปหรือเปล่า Right. In Krishna consciousness, you know, when you're cooking something for the deities, we don't taste it before we offer it, but you could touch it with your finger to see if it's hot or not. ก็เวลาเราจะถวายอาหารให้พระปฏิมาเนี่ยเราไม่ควรที่จะชิมแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้มือเนี่ยสัมผัสเพื่อตรวจสอบอุณหภูมิของอาหารได้ก่อนที่เราจะถวาย So that when the man put his finger into the sweet rice, he burned his finger. แล้วก็ตอนที่ชายหนุ่มเนี่ยได้เอามือเนี่ยสัมผัสไปที่ Yeah, the milk was still so hot that when he put his finger
into the milk preparation, his finger got burned. แล้วก็ตอนที่เขาเนี่ยเอามือเข้าไปปรากฏว่ามือเขาเนี่ยได้ไหม้จริง But the amazing thing is, the man was only meditating. So when he burned his finger, then he came out of meditation. ๆแต่ว่าตอนที่เขารู้สึกว่ามือเขาไหม้แล้วเนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการที่เขาเนี่ยได้จินตนาการไปแต่พอรู้สึกว่ามือร้อนจนไหม้เนี่ยเขาก็ลืมตาขึ้นมา And then when he looked at his finger and he saw it was all red, it was all burned. แล้วก็พอมาดูที่นิ้วมือจริงๆเนี่ยปรากฏว่ามันร้อนมากจนเขาเนี่ยไหม้ทำตัวเองไหม้ So he was thinking, how did this happen? แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร Because he was thinking, I was only meditating. How is it my finger got burned? ข้าเนี่ยแค่ทำสมาธิเฉยๆแล้วนิ้วเนี่ยไหม้ไปได้ยังไง So while he was thinking like that, Lord Narayan in Vaikuntha was watching everything. ในขณะที่เขาเนี่ยคิดแบบนั้นอยู่เนี่ยพระนารายณ์จากไวกุนฐะเนี่ยกำลังมองดูอยู่ And Lord Narayan was sitting with Lakshmi, the goddess of fortune, and he began to smile. He began to laugh himself. He was smiling about the whole thing. แล้วพระนารายณ์ก็ทรงยิ้มอยู่แล้วมีพระแม่ลักษมีนั่งอยู่ด้วยแต่พระองค์ก็ทรงยิ้ม So Lakshmi, the goddess of fortune, she wondered, what is her husband smiling about? What's Lord Narayan's got to smile about? Must be something happening which she doesn't know. แสดงพอพระแม่ลักษมีเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าพระนารายณ์เนี่ยหัวร้อนเรื่องอะไรทำไมนางถึงไม่รู้เรื่อง So she asked Lord Narayan what was happening, but he didn't tell her immediately. Didn't reply to her. แล้วนางก็ถามพระนารายณ์ว่าท่านหัวเราะเรื่องอะไรแต่ว่าพระนารายณ์ก็ไม่ได้ตอบเลย But what he did do was he immediately sent for the Brahmana. He sent an airplane from Vaikuntha to go and bring the Brahmana up to Vaikuntha to be with Lord Narayan. แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือส่งยานไปรับพราหมณ์ท่านนั้นให้มาที่ไวกุนฐะไปหาพระนารายณ์ So when the Brahmana came before Lord Narayan and the goddess of fortune, then at that time Lord Narayan explained the whole story. แล้วก็ตอนหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เขาได้ไปเจอกับพระนารายณ์ตอนนั้นพระนารายณ์เล่าให้ฟังเต็มเรื่อง So in this way the Brahmana got a place in Vaikuntha and he stayed in the association of the Lord and Lakshmi in Vaikuntha, in the spiritual world. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยท่านก็ได้ไปตอนนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงอยู่กับพระแม่ลักษมีที่ไวกุนฐะที่โลกทิพย์ So Srila Prabhupada explains that this shows how the Lord is all-pervading. He's everywhere. Although he's sitting in his own abode in Vaikuntha, at the same time he's everywhere and he knows everything. ตรงนี้เนี่ยเสด็จพระพันทรงอธิบายบอกว่าตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการที่พระองค์เนี่ยทรงแผ่กระจายไปทั่วแล้วทรงสถิตอยู่ทุกคนทุกแห่งไม่ว่าพระองค์จะทรงอยู่ที่ไวกุนฐะเนี่ยพระองค์ก็ทรงสามารถรู้หรือเห็นถึงเรื่องราวหรือความเป็นไปที่โลกมนุษย์ได้ And the Lord is also in the heart of the Brahmana. And so when the Brahmana was meditating on his worship, the Brahmana was meditating on worshipping the Lord, because he's in the heart of the Brahmana, he knew what the Brahmana was doing. แล้วก็พราหมณ์ท่านนี้เนี่ยคือตั้งจิตมั่นในการบูชาพระองค์แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นอยู่ในรูปของอภิวิญญาณในสถิตอยู่ในใจของทุกคนเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรู้ถึงความเป็นไปของทุกสิ่งมีชีวิต So we should understand
that if we offer something in the mind, if the devotee offers something in the mind, and if it's accepted by the Lord, then it will help us to go back to Godhead. เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยถวายอะไรด้วยจิตใจแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าพระทรงยอมรับเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้กลับไปหาพระเจ้ากลับไปหาพระองค์ Alright, now we're going to go on to the next chapter, chapter 11, Aspects of Transcendental Service. ต่อไปเราก็จะอ่านในบทที่11กันนะคะชื่อบทว่าลักษณะของการรับใช้ทิพย์ So the first heading is called Servitorship. ชื่อหัวข้อนะคะชื่อว่าการรับใช้ทิพย์ In the opinion of the karmis, meaning people who are attached to the results of the work, then they offer the results of their work. That is called servitorship. ในความเห็นของพวกการมีหรือว่าคนที่ทำงานเพื่อผลทางวัตถุเนี่ยการถวายผลของงานเนี่ยคาร์มาหรือเรียกกันว่าการรับใช้นั่นเอง So that's the opinion of the karmis, but that's not the devotee's opinion. อันนั้นเนี่ยเป็นความคิดเห็นของคนทำงานเพื่อผลทางวัตถุแต่ไม่ใช่ความคิดเห็นของสาวก The Vaishnava acharyas, like Rupa Goswami, they tell us that actually servitorship means constant engagement in some kind of service to Krishna. แต่ว่าตามหลักของ Vaishnava อาจารย์เช่นท่านรูปโกสวามีเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ว่าการรับใช้หมายความว่าปฏิบัติรับใช้อย่างแน่วแน่ต่อองค์พระขวานอยู่ตลอดเวลา So then Prabhupada quotes from the Skanda Purana, and in the Skanda Purana it is said that those who are attached to ritualistic activities and the 4 orders of social life and the 4 orders of spiritual life, they are considered devotees. บอกว่าในการดาปุรานะเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าพวกที่ยึดติดอยู่กับพิธีกรรมดังเช่น4ระดับของชีวิตสังคมเนี่ยแล้วก็4ระดับของชีวิตทิพย์เนี่ยพิจารณาว่าเป็นสาวก But when devotees are actually engaged in doing service for the Lord directly, then these are actually engaged in offering service to the Lord directly. These must be Bhagavatas or pure devotees. เราบอกว่าสำหรับบุคคลเนี่ยที่ปฏิบัติการรับใช้โดยตรงต่อองค์พระขวานเนี่ยเรียกว่าบากวัตตะหรือว่าสาวกผู้บริสุทธิ์ But those who are doing their fruitive work, they're doing karma, and they're doing their prescribed duties according to the 4 divisions of the social order and spiritual life, they're not actually pure devotees. แต่ว่าพวกที่ทำกิจกรรมเพื่อผลทางวัตถุหรือทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ตาม4ระดับของชีวิตสังคมเนี่ยแล้วก็ชีวิตทิพย์เนี่ยทั้งนี้ไม่ใช่สาวกผู้บริสุทธิ์ But because they are offering the result to the Lord, they are accepted as devotees. แต่ว่าพวกเขาเนี่ยถวายผลของงานเนี่ยให้กับองค์พระขวานเพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงถือว่าเป็นสาวก They're devotees, but they're not pure devotees. พวกเขาเป็นสาวกแต่ว่าไม่ใช่เป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ But if someone has no desire to enjoy the result, but acts only out of love of God, then that person, he's a pure devotee. แต่ว่าถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยยอมปฏิบัติการรับใช้ไม่ใช่เพื่อหวังผลอะไรแต่ว่าปฏิบัติการรับใช้ด้วยความรักเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ So conditioned souls who've come into contact with the material world
where we, like us, we desire to lord over material nature. เพราะฉะนั้นพันธวิญญาณทั้งหมดเนี่ยที่มาสัมผัสกับโลกวัตถุเนี่ยต้องการมีความที่จะอยากเป็นเจ้านายเหนือธรรมชาติวัตถุ So the system to divide the society into the different varnas and ashrams, then that is designed so that the conditioned souls can enjoy the material world. และก็การแบ่งระบบวันนะอย่างเช่นวันนะชามขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะสามารถแบ่งคนเพื่อให้บุคคลที่ต้องการที่จะมีความสุขทางวัตถุเนี่ยก็สามารถปฏิบัติได้เช่นกัน So the conditioned soul can enjoy the material world according to its desire for sense gratification. เพื่ออะไรเพื่อให้พันธวิญญาณเนี่ยหาความสุขทางโลกวัตถุได้ตามที่ตนเนี่ยปรารถนาที่จะสนองประสาทสัมผัส And at the same time, the conditioned soul can gradually become elevated to spiritual understanding. แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็พันธวิญญาณก็สามารถที่จะค่อยๆพัฒนาในการเข้าใจวิธีทิพย์ได้ So under these different duties, according to Varna and Ashram, there are many activities which belong to devotional service. เพราะฉะนั้นภายใต้หน้าที่ที่กำหนดไว้ของวันนะและอาชามเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายที่เกี่ยวกับการวิตนเสียสละรับใช้ในคริสตจักร Some devotees who are householders, they will do Vedic rituals, and they will also perform the prescribed duties of devotional service. แต่สาวกที่เป็นคฤหัสถ์ก็จะยอมรับพิธีกรรมบูชาทางพระเวทเหล่านี้แล้วก็ปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้ที่กำหนดไว้ So both things are meant for the pleasure of Krishna, whether they perform the rituals or the activities of devotional service. The idea is to please Krishna. แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยหมายไว้เพื่อให้คริสต์เนี่ยทรงพอพระทัย When a householder devotee does some Vedic ritual, they do so to satisfy Krishna. เมื่อสาวกคฤหัสถ์เนี่ยเขาปฏิบัติตามวิธีกรรมทางพระเวทเนี่ยเขาจะทำไปเพื่อให้คริสต์เนี่ยทรงพอพระทัย Any activity which is done to satisfy Krishna is considered devotional service. กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำไปเพื่อให้คริสต์ทรงพึงพอพระทัยกิจกรรมจะเรียกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And Rupa Goswami describes one who is fit for becoming engaged in devotional service. ท่านรูปโกสามีเนี่ยทรงอธิบายบอกว่าเมื่อผู้ที่เหมาะที่จะมาปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้เนี่ยว่าเป็นยังไง And Rupa Goswami says that people who are neophytes and who have developed a little love of God are not interested in the activities of sense gratification. ท่านบอกว่าสาวกนวกะพัฒนาความรักเล็กน้อยต่อองค์พระขวานจะไม่สนใจกับกิจกรรมเพื่อสนองประสาทสัมผัส The more they're attached to devotional service, the less they're attached to sense gratification. และยิ่งเขาเนี่ยมีความยึดกับการวิตนเสียสละรับใช้มากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะมีความสนใจในการสนองประสาทสัมผัสเนี่ยน้อยลง But if they still have some attachment for sense gratification, then the result of their activities should be offered to Krishna. แต่ถ้าเกิดถึงแม้ว่ายังมีความยึดติดอยู่กับการสนองประสาทสัมผัสอยู่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะถวายผลของงานนั้นเนี่ยให้แก่คริสต์ได้ So this is also engagement in the service of Krishna. สิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำไปในการรับใช้คริสต์ด้วยเช่นกัน
In every situation, Krishna is the master and the worker is the servant. ในทุกสถานการณ์เนี่ยคริชนาทรงเป็นเจ้านายแล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นผู้รับใช้ And then there's a quotation from the Naradiya Purana, and there's a statement there of how this servitorship is transcendental. แล้วก็ในนาราเดียปุราณะเนี่ยมีข้อความที่คล้ายกันที่พูดกล่าวถึงการรับใช้ทิพย์เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไร So it is said there that if a person who is engaged constantly in devotional service, using his body, his mind and words, or even a person who is not engaged but is simply desiring to be so, then he is considered to be liberated. แต่ว่าได้กล่าวไว้ว่าหากบุคคลปฏิบัติการที่ต้นเสียสละรับใช้ด้วยร่างกายจิตใจและคำพูดตลอดเวลาหรือแม้แต่หากไม่ปฏิบัติจริงแต่เพียงปรารถนาจะทำเช่นนั้นพิจารณาว่าเขาหลุดพ้นแล้ว So even if we're not engaged, we're not able, if we just desire that we really want to be engaged, then that is very good, very, very good. ถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติอยู่จริงๆแต่ว่าเรามีความคิดหรือความคิดที่ว่าเราอยากจะปฏิบัติจริงๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันมีมาก Of course, if you get the opportunity to be engaged in service to Krishna, you must take it. Don't refuse it. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้โอกาสที่จะได้รับใช้คริชนาเนี่ยก็ควรที่จะทำหรือไม่ควรที่จะปฏิเสธ All right, we go on to the next item, devotional service in friendship. รายการต่อไปนะคะที่รายการก็จะเป็นในส่วนที่ว่าการวิตนเสียสละรับใช้ในฐานะเพื่อน So there are two types of friendship. มีความสัมพันธ์อยู่สองประเภท So the first kind of friendship is where we act like a confidential servant of Krishna. ในความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทแรกเนี่ยคือการปฏิบัติรับใช้ที่ใกล้ชิดกับองค์พระควา And the other type of friendship is where we act as the well-wisher of Krishna. และอีกประเภทหนึ่งก็คือปฏิบัติเป็นผู้ปรารถนาดีของคริชนา So when a devotee has confidence, when he's confident about devotional service to Krishna, then he will follow all the rules and regulations. ว่าสาวกผู้มีความมั่นใจในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อคริชนาเนี่ยจะปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเป็นระบบ And he has faith that he will come to the platform of transcendental life. แล้วเขาจะมีความศรัทธาว่าเขาจะบรรลุถึงระดับแห่งชีวิตทิพย์ Then the second type of friendship, devotional friendship, is to become a well-wisher of Krishna. แล้วก็การอุทิศตนเสียสละในฐานะเพื่อนคือมาเป็นผู้ปรารถนาดีของคริชนา In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says that he accepts somebody who is preaching his glories. He accepts him as the most dear servant. แล้วก็ในพระคัมภีร์คีตาเนี่ยคริชนาทรงตรัสไว้ว่าพระองค์เนี่ยทรงยอมรับครูผู้สอนศาสตร์ที่เกี่ยวกับพระองค์เนี่ยว่าเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ที่รักยิ่งของพระองค์ Anyone who is preaching the message of the Bhagavad Gita to the people is very dear to Krishna. ใครก็แล้วแต่ที่สอนศาสตร์แห่งความรักแห่งพระคัมภีร์ตามนี้เนี่ยให้กับผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของคริชนา And there's no one equal to that person anywhere in the human society. และก็ไม่มีผู้ใดในสังคมมนุษย์เนี่ยที่จะเทียบเท่ากับเขาได้ He is so dear to Lord Krishna because he's preaching the message of Bhagavad Gita.
บุคคลผู้นั้นเนี่ยเป็นที่รักยิ่งของกฤษณมากเพราะเขาเนี่ยสอนเกี่ยวกับศาสตร์ของพระพุทธคิดะ Then in the Mahabharata, Draupadi says, she's talking to Krishna, she says, "Oh my dear Govinda, your promise is that your devotee can never be vanquished." แล้วก็ในมหาภารตะเนี่ยดรูปตีเนี่ยทรงตรัสว่าโกวินดาที่รักพระองค์ทรงสัญญาว่าสาวกของพระองค์จะไม่มีวันถูกทำลาย So Draupadi said, "I believe in that statement, and therefore in all kinds of troubles, I simply remember your promise." และดรูปตีก็กล่าวว่าข้าพเจ้าก็เชื่อเช่นนั้นดังนั้นในทุกความยากบากทั้งปวงที่ข้าพเจ้าต้องเผชิญเนี่ยข้าพเจ้าเพียงแต่ระลึกถึงสัญญาของพระองค์และดำเนินชีวิตต่อไป And Draupadi said, "Because I remember your promise, that's why I live. That's why I'm still alive." แต่ดรูปตีก็บอกว่าเป็นเพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ยระลึกถึงคำสัญญานั้นของพระองค์เนี่ยทำให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปและก็มีชีวิตอยู่ปัจจุบัน So the Pandavas, they were all the husbands. Draupadi had 5 husbands. They were all married to Draupadi. And they had a lot of difficulties. แต่พันดาวาเนี่ยทั้ง5เนี่ยก็แต่งงานกับดรูปตีหลังจากแต่งงานแล้วเขามีความยากลำบากมากในชีวิต And they had a lot of difficulties because of Duryodhana, because of Dhritarashtra's sons. They were always giving them trouble. มีความทุกข์มากเพราะว่าดุริโยดานแล้วก็เป็นบุตรของเขาเนี่ยให้ความยากลำบากมาก And they had so many difficulties that even grandfather Bhishma felt trouble. He felt very sorry for them. พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายแม้แต่พระบิดาแม้แต่บิชมาเนี่ยท่านก็ยังรู้สึกสงสาร So Bhishma was a brahmachari. He was a lifetime brahmachari. And he was a great warrior. He was a powerful Kshatriya. He could fight with even Parasuram. แล้วก็บิชมาเนี่ยท่านเนี่ยเป็นบรมจารีตลอดชีวิตถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตแล้วก็เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ถึงเขาท่านเนี่ยยังแบบว่าเคยต่อสู้กับพระชูรามด้วยซ้ำ But Bhishma would sometimes shed tears. He would cry thinking about all the troubles which the Pandavas had to go through. แต่ถึงกระนั้นเนี่ยท่านบิชมาเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังน้ำตาไหลเมื่อถึงสิ่งที่พวกพันดาวาเนี่ยจะต้องเผชิญ And he was very surprised because he knew that the Pandavas were very pious and very righteous. And he knew that Draupadi was almost like the goddess of fortune. แล้วท่านเนี่ยก็รู้เพราะว่าท่านเนี่ยรู้ว่าพวกพันดาวาเนี่ยเป็นนักคุณธรรมแล้วก็เป็นนักบุญเป็นคนดีจริงแล้วก็ดรปติเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นเทพธิดาแห่งโชคลาภ And Krishna was their friend, but still they had to undergo so many difficulties. แล้วก็ถึงแม้คริชนาเนี่ยจะทรงเป็นเพื่อนของพวกเขาเนี่ยแต่พวกเขาก็ยังจะต้องลำบากมากเป็นเพียงนี้ So that all the difficulties they went through were not ordinary. เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมาความยากลำบากต่างๆที่พวกเขาต้องเจอเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งธรรมดาทั่ว And although Draupadi suffered a lot, she was not discouraged. She knew that because Krishna was their friend, in the end they would be victorious. They would be saved. แต่ว่าพวกท่านเนี่ยทราบดีว่าแต่โดปติเนี่ยไม่เคยที่จะหมดกำลังใจเลยเพราะว่ารู้ที่ว่าคริสต์เนี่ยเป็นเพื่อนแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะปลอดภัย So there's another statement also in the Srimad Bhagavatam in the 11th canto, 2nd chapter, text number 53. แล้วก็มีข้อความที่คล้ายกันนี้ในภาค11ของหนังสือ Srimad Bhagavatam บทที่2สโลกที่53
And then you have Havis. Havis is the son of Lord Rishabdev, who addresses Maharaj Nimi, who was the king, Maharaj Nimi. So Havi is one of the 9 Yogendras, one of the sons of Lord Rishabdev, who are preaching the philosophy, they're preaching the message of the Srimad Bhagavatam and other scriptures. และมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาวีซึ่งเป็นโอรสของกษัตริย์ริชับเดฟแล้วก็ทรงตรัสกับมหาราชนิมี So Havi says to Maharaj Nimi, he says, "My dear king, a person who never deviates even for a moment from his service, then if he never deviates from service to the lotus feet of Lord Krishna, then if he's firmly convinced that there's nothing more worshipable or desirable than this, then that is called then he is a first-class devotee." ได้กล่าวว่ากษัตริย์ที่รักคนที่ไม่เบี่ยงเบนแม้แต่วินาทีเดียวในการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์พระกวานด้วยความมั่นใจและไม่มีสิ่งใดที่จะบูชาหรือปรารถนาไปมากกว่านี้เนี่ยเช่นนี้เนี่ยเขาเป็นสาวกชั้นหนึ่ง So you can understand they're describing here the nature of pure devotional service. ตรงนี้เนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติของการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบบริสุทธิ์ So first of all, he never deviates from the service to Krishna. He never serves anybody else but Krishna. อันดับแรกนะคือการที่เขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการรับใช้คริชนาแล้วก็ไม่มีการเบี่ยงเบนไปในการรับใช้ผู้ใดเอง And he's convinced that Krishna is he's the supreme personality of Godhead. He's the most worshipable. แล้วก็มีความมั่นใจว่าคริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วก็น่าบูชา And he desires to be engaged in the service of Krishna. แล้วก็มีความต้องการที่จะรับใช้ในรับใช้พระองค์ So Rupa Goswami says sometimes a neophyte devotee means that a new devotee, not very senior, he's developed a little bit love of Godhead. ตรงนี้รูปะโกสวามีเนี่ยอธิบายบอกว่าบางครั้งเนี่ยสาวกใหม่เนี่ยเขาจะพัฒนาความรักต่อพระองค์เนี่ยนิดหนึ่ง So he's definitely a candidate for devotional service. แล้วเขาก็เลยสามารถที่จะเป็นเหมือนกับเป็นผู้สมัครในการที่จะปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้ And one day he will become firmly fixed in devotional service. แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถกลายเป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นอย่างมั่นคงในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้ So in this way it becomes fixed. It becomes very steady in his practice of Krishna consciousness. และในลักษณะนี้เนี่ยเขาก็จะมีความมั่นคงมากในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And Prabhupada explains, sometimes it's found that you get a pure devotee who lies down in the temple of Krishna. And he lies down in the temple in order to serve Krishna, just like he's a confidential friend. และบางครั้งเนี่ยเราก็พบได้ว่าสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยบางครั้งจะนอนอยู่ในวัดของคริชนาเนี่ยเพื่อที่จะรับใช้พระองค์ในฐานะเพื่อนสนิท So that friendly behavior of a devotee can be accepted that's like raganuga bhakti or spontaneous devotion. แ
แล้วก็ความปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงที่เราจะเรียกว่าราดานุราบัคติหรือว่าการปฏิบัติตามกฎระเบียบ Actually, according to the principles, nobody is supposed to lay down in the temple, in Krishna's temple. แต่ถ้าเกิดว่าตามกฎระเบียบแล้วไม่มีผู้ใดที่จะสามารถนอนในวัดของกฤษณะได้ So, this spontaneous love for Godhead, this is called devotional service in friendship. ความรักต่อพระองค์เช่นนี้เนี่ยหรือความรักต่อพระองค์โดยธรรมชาติเช่นนี้เนี่ยจึงอยู่ในกลุ่มการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในฐานะเพื่อน Okay, the next section is called surrendering everything to the Lord. ต่อไปนะคะเป็นในส่วนที่จะฟังในส่วนของศิโลลาภทุกสิ่งอย่างต่อองค์พระควา So generally, full self-surrender is very difficult for an ordinary devotee. You have to be very advanced. ในการศิโลลาภทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับสาวกธรรมดาทั่วไปแต่ว่าเป็นสาวกที่ระดับที่พัฒนามากๆ Okay, so then there's a description in the 11th canto Srimad Bhagavatam, 29th chapter, verse 34, where Krishna is speaking. แต่จะมีข้อความที่คล้ายกันนี้ในภาค11ของหนังสือ Srimad Bhagavatam บทที่29สโลกที่30 So if a person has completely surrendered unto Krishna, and he's completely given up all other activities, then he is protected by Krishna personally. พระองค์ทรงตรัสว่าคนที่ศิโรลาภต่อคริชนาโดยสมบูรณ์และยกเลิกกิจกรรมอื่นๆทั้งหมดคริชนาจะปกป้อง And Krishna promises to protect him both in this life and in the next life also. และคริชนาทรงสัญญาว่าคริชนาจะปกป้องพวกเขาทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า So Krishna says, I want to help him become more and more advanced in spiritual life. คริชนาทรงบอกว่าข้าเนี่ยอยากจะช่วยเขาให้พัฒนามากยิ่งขึ้นในชีวิตทิพย์ And a person who is done like that, it's understood that he's already achieved the type of liberation where he has equal opulences with Krishna. และบุคคลที่ปฏิบัติเช่นนั้นเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่บรรลุถึงความมั่งคั่งเนี่ยที่เทียบเท่ากับคริชนาเรียบร้อยแล้ว This is one of the 5 kinds of liberation. This is called Shasti, which means enjoying equal opulences with Krishna. อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน5ประเภทของความหลุดพ้นที่เราจะเรียกกันว่า Shasti หรือว่ามีความมั่งคั่งเทียบเท่าพระองค์ And in the Bhagavad Gita also, it says that as soon as a person surrenders to the lotus feet of Krishna, then Krishna takes charge of him and gives him a guarantee of protection from all sinful reactions. แต่ได้ยืนยันไว้ในพระพุทธกิจเช่นกันว่าทันทีที่บุคคลเนี่ยศิโรลาภต่อพระบาทรูปดอกบัวของคริชนาจะทรงดูแลและรับประกันว่าจะทรงปกป้องเขาจากผลบาปทั้งปวง So this way Krishna gives instruction from the heart so that the devotee can quickly make advancement to become perfect. และพระองค์เนี่ยก็ยังทรงแนะนำภายในเพื่อให้สาวกเนี่ยสามารถที่จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วในความสมบูรณ์อิน So self-surrender is called in Sanskrit, it's called Atmanivedanam. เพราะฉะนั้น
การสิโรลาภเนี่ยในภาษาสันสกฤตเราจะเรียกว่าอัตมานิเวดนัง And according to the different authorities, the self is defined. It's defined differently in different places. แล้วก็ตามจริงแล้วเนี่ยบุคคลเนี่ยก็คือการเป็นตนเองเนี่ยก็คือการเป็นปัจเจกเนี่ยคือต่างจากหนึ่ง Is that your phone, Archana? On my mother phone, Ramash, I turn it. Okay. All right. So. Sorry. So, the self is sometimes, when we talk about the self, sometimes we mean the spirit soul, and sometimes it means the mind, or it can also mean the body. เวลาเราพูดถึงตัวเราเนี่ยจะบางครั้งอาจจะหมายถึงจิตใจหมายถึงร่างกายหรือหมายถึงดวงวิญญาณ So we should understand that when we say full self-surrender, it means not only using the soul, but also the mind and the body, everything in the service of Krishna. แต่ว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าเวลาเราพูดถึงการสิโรลาภเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่จิตใจหรือร่างกายอย่างเดียวแต่หมายถึงทั้งสามนี้เนี่ยสิโรลาภหมด So Bhaktivinoda Thakur, he has written a song about this. อาจารย์ท่านศิลปกิวิโนต Thakur เนี่ยท่านได้เขียนบทเพลงอันไพเราะเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ He's describing a fully surrendered soul. การอธิบายถึงดวงวิญญาณที่สิโรราภอย่างสมบูรณ์ He says, my mind, my household affairs, my body, whatever is in my possession, my dear Lord, I offer to you for your service. ท่านได้กล่าวไว้ว่าจิตใจของข้ากิจธุระภายในบ้านของข้าร่างกายของข้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าถือครองโอ้องค์พระกวานที่รักเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าพระองค์ทรงปรารถนาที่จะสังหารข้าหรือพระองค์ต้องการที่จะปกป้องข้า You are the supreme authority. พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจสูงสุด So Bhaktivinoda Thakur says, I don't claim anything as my own. It's all yours. แล้วบัพติวิโนตทาโกท่านก็จะบอกว่าข้าเนี่ยไม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นของข้าเลยข้าจะคิดว่าทุกอย่างเป็นของพระองค์ Okay, then another prayer from Sri Yamunacharya. He prays to the Lord. So he's expressed a similar idea in his own words. และมีอีกบทหนึ่งที่ถวายให้กับพระกวานโดยท่านศรียมุนาชาริยะซึ่งเป็นข้อความคล้ายกัน Yamunacharya was a great Achat devotee from the south of India, and at one point he was in charge of the temple in Sri Rangam. ยามุนาชาริยะเนี่ยเป็นสาวกจากมาจากภาคใต้ของประเทศอินเดียแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นผู้ที่ดูแลวัดที่ศรีลังกาด้วย So he prays, he said, I may be living in the same body as a human being or as a demigod. แล้วก็ข้าเนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ในร่างมนุษย์หรือว่าร่างเทวดา And he said, I don't care what kind of body, I don't mind, because these bodies are just simply byproducts of the three modes of material nature. แต่ไม่ว่าข้าเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนของชีวิตก็แล้วแต่ข้าไม่ให้ความสนใจมากนักเพราะว่าข้ารู้ว่ามันเป็นผลพลอยได้จาก3ระดับชาติวัตถุ
But whatever body I'm in, whatever body I possess, I'm going to surrender myself to you. แต่ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของที่อยู่ในร่างนี้ ไม่ว่าร่างไหนก็แล้วแต่ที่ข้าพเจ้ามีอยู่เนี่ยข้าพเจ้าขอสิโรราบตนเองเนี่ยแด่พระองค์ Then in the Hari Bhakti Vilas, then there's a statement about how one can offer his body in self-surrender. แต่ก็ในหาริบักติวิลาสมีข้อความที่มีความคล้ายคลึงกันว่าจะถวายร่างกายในการสิโรราบตนเองเนี่ยได้อย่างไร So there the devotee says, my dear Lord, as a sold out animal has no need to think about his maintenance and sustenance. So because I have given up my body and soul unto you, I am no longer concerned with my maintenance and sustenance. หลวงองค์พระกวันที่รักเหมือนกับสัตว์ที่ถูกขายไปแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดเกี่ยวกับการบำรุงรักษาและการหาเลี้ยงชีพอีกในหนึ่งเราก็ไม่ควรที่จะห่วงเกี่ยวกับการบำรุงรักษาและการเลี้ยงดูทางตนเองและครอบครัว So what he's saying is, he said we should not worry about our own personal maintenance or about our family maintenance or anything. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้สิโรราบแล้วเนี่ยเราไม่มีความห่วงตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านพยายามจะบอกก็คือถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่สิโรราบเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมาห่วงเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหรือว่าดูแลครอบครัวตัวเอง If someone is actually surrendered in the body and in the soul, then he should always remember that his only concern is to be engaged in the service of Krishna. หากบุคคลเนี่ยมีการสิโรราบแท้จริงทั้งร่างกายและดวงวิญญาณเขาควรที่จะระลึกเสมอว่าสิ่งเดียวที่เขาควรที่จะเป็นห่วงก็คือการรับใช้องค์พระ So Rupa Goswami says devotional service in friendship and devotional service in self-surrender are two difficult processes. They're both difficult processes. ท่านศิลารูปโกศเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ว่าในการวิตนเสียสละรับใช้แบบเพื่อนและการวิตนเสียสละรับใช้แบบตนเองสิโรราบเป็นสองวิธีที่ยาก So we very rarely see people come to that platform where they're able to have that kind of relationship with the Lord. เป็นสิ่งที่ยากมากที่จะเห็นว่าบุคคลเนี่ยมาถึงระดับที่มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับพระผู้เป็นเจ้า So these two processes, to be the friend and to surrender everything, they're only for advanced devotees. เพราะฉะนั้นระดับนี้เนี่ยมันเป็นระดับของสาวกที่พัฒนาแล้ว So it's very rare to see surrender that is mixed with pure devotion. มันจะเป็นการหาได้ยากมากที่จะหาถึงความที่บุคคลเนี่ยสิโรราบแล้วก็กับการโดยตน You have to give yourself up completely to the will of Krishna. เราจะต้องให้ร่างกายนี้ของเรากับ Krishna. All right. Then the next item, offering a favorite article. รายการต่อไปก็คือถวายสิ่งที่ชื่นชอบ In the 11th canto of Srimad Bhagavatam, 11th chapter, verse 41, Lord Krishna tells Uddhava how to do this. สิ่งนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ในภาคที่11ของสรีมัดบากวัตัมบทที่11สโลกที่41ว่าองค์คริชน์เนี่ยทรงตรัสกับอุดาวะ So Krishna said to Uddhava, he said, if somebody offers me the best thing in his possession, or anything that is very pleasing to him, then he will be eternally benefited by giving it to me. ว่าหากใครเนี่ยถวายสิ่งที่ดีที่สุด
ที่เขามีอยู่หรือสิ่งที่เขาชื่นชอบมากเขาจะได้ประโยชน์นิรันดร Alright, next item, performing all endeavor for Krishna. รายการต่อไปก็คือพยายามทั้งหมดเพื่อคริชนา Okay, wait, I'm a bit worried here. Let me put the light on. Alright, so next item, performing all endeavors for Krishna. รายการต่อไปก็คือพยายามทั้งหมดเพื่อคริชนา So from the Narada Pancharatra, there's a statement of how one can act in all spheres of life for the satisfaction of Krishna. ในนาราตปัญจรัตระเนี่ยมีข้อความบอกว่ามีข้อความที่ว่าจะปฏิบัติตนในทุกช่วงของชีวิตเนี่ยเพื่อให้องค์พระความพอใจได้อย่างไร So it is stated there that a person who is actually in devotional service must be engaged in all kinds of activities. แต่ว่าบุคคลผู้ปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้จริงเนี่ยต้องปฏิบัติกิจกรรมทั้งหมด So there are two different kinds of activities. There are activities which are described in the scriptures, and there's also activities which you have to do for your livelihood. มันจะมีทั้งในส่วนที่เป็นกิจกรรมที่ได้กล่าวไว้ในคำมีพระเวทแล้วก็เป็นกิจกรรมที่หาเลี้ยงชีพ So a devotee has to not only do the duties of devotional service, which are described in the scriptures, but he also has to do the duties of his practical life, just to maintain his life in Krishna consciousness. สาวกเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะปฏิบัติตามหน้าที่ในการวิตนเสียสละรับใช้เท่านั้นแต่ว่าเขาเนี่ยควรที่จะทำตามในสิ่งที่พระเวทได้กล่าวไว้ด้วย And Prabhupada said a devotee who has a big factory or a big building, he may offer the fruit of the material work for the service of Krishna. เราบอกว่าสำหรับบุคคลที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยหรืออาจจะมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตเขาอาจจะถวายผลของการเป็นเจ้าของวัตถุเหล่านี้เนี่ยให้กับคริชนา So you can see devotee doesn't give up his work. He continues to work. He has to do both his work and he has to do his devotional service. They both go on side by side. เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสาวกเนี่ยคือจะทำงานอยู่ตลอดแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ควบคู่ไปด้วยกัน We say just like a train goes on two tracks. You have to have one track for the material work and one track for the spiritual work. แล้วจะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันว่าเหมือนกับรางรถไฟที่สองรางเนี่ยจะต้องดำเนินไปด้วยกัน So they have to be balanced. If the tracks are not level, then you'll overturn. ถ้าเกิดว่าทั้งสองเส้นเนี่ยมันไม่ได้ขนานไปด้วยกันมันก็จะทำให้การเดินทางของรถไฟเนี่ยมันก็จะไปได้ไม่สวย All right, so we'll stop here today.
วันนี้เราจะจบคำอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Well, ask if there's any questions. ใครมีคำถามอะไรไหมคะ I have one question, Raj. Oh, really? Yes, where you mentioned about the, when we have to offer the things we like. Yes. So, what is it, Raj? You mean the food or what is the thing we like? Well, What can it? yeah, it may be food, it may be flowers, it may be, I don't know, yeah, you may have even a jewel you like. You may give some jewel you like very much, your necklace, you can give that to the deity, maybe like that, you know. Okay. Maybe you have, maybe you like a particular oil or fragrance, perfume, you can offer that for the deity. Okay. Whatever things, what do you like? What's your favorite? I don't know. I like durian. Oh, you like durian? Well, you can offer that to Krishna, yeah. If you like, you offer it to Krishna. Okay. Okay, good. Thank you. We have 4 questions to Okay. 3. Shaya Madadi, please.พี่ชายาเชิญเลยค่ะ แต่ได้ยินพี่ไหม ได้ยินค่ะ ช่องทางการขึ้นมาที่จะทำการในวัตถุอยู่อะค่ะ ได้ยินไม่ชัดเลยค่ะแป๊บนึงนะอันไหนพี่พูดเลยค่ะ ได้ยินพี่ไหมอะไรกันใช่ อันนี้เลยค่ะ คือคำถามของพี่อะถ้าเกิดว่าเรายังต้องทำงานในงานแมททีเรียลอยู่อย่างเงี้ยเราจะสามารถพัฒนาการซีโรลาภทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็วิญญาณน่ะได้ 100% ไหมถ้าเรายังทำงานแมททีเรียลอยู่ โอเคได้ค่ะ แต่ว่าควบคู่ไปกับการทำ devotional service นะ โอเคได้ค่ะ ขอบคุณ Guru Maharaj, her question is, if we still work in the material world and we also do our spiritual life, can we be success in the spiritual practice? And yeah. Yes, definitely. But you have to work in consciousness of Krishna. ได้ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยในขณะที่เราทำงานวัตถุเนี่ยเราก็ต้องมีจิตสำนึกของคริชนาอยู่ด้วย And you can't just do only your material work and not do your spiritual work. You have to do both. แล้วก็จะต้องทำทั้งสองอย่างเลยทั้งงานวัตถุและงานจิต So you have to do your chanting and you have to work also, yes. ก็คือจะต้องสวดมนต์ด้วยแล้วก็ทำงานด้วย But you cannot work selling meat, fish and eggs. แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานที่มันผิดศีลอย่างเช่นขายเนื้อสัตว์ไข่ปลา And we don't like to work in the cigarette factory. We don't like to work in the brewery. แล้วก็ไม่ควรที่จะทำงานเกี่ยวกับพวกสูบบุหรี่สารเสพติดต่างๆ You understand? Vishnu Priya? Yes, Maharaj. Now that I avoid everything opportunity for healing about material world, I to surrender all my soul, my mind, and my body to Krishna. Archana, I'm not able to hear what she's saying. Okay, Guru. Okay.
Can I mute you for a minute because I think your background noise is quite loud. Oh, really? Okay. Yeah, and then you can hear what she speak. Okay. And you can unmute your tablet. พี่พูดเลยค่ะ Hare Krishna. Guru Maharaj, nowadays I avoid every sinful activity to dealing about my material world, and I try to surrender myself about my mind, my soul, and my body to Krishna, Guru Maharaj. How do you surrender your mind, body, and soul? เขาได้ยินดีไหม ได้ยินแล้วได้ How do you surrender your mind, body, and soul? I will always think about like my body belong to him, my mind take shelter and obeisances to lotus feet, and my soul always belong to him also. About that, is enough, Guru Maharaj, or can you advise me more? Well, yes, it's nice if you're genuine in your thinking like that. If you're really sincere and you really feel like that, then it's good. Thank you, Guru Maharaj. And I request my material work to be like maybe I got some chance to preaching to give Krishna to everyone. And please mercy me, Guru Maharaj. Please bless me. I will try my best. Everything to Krishna. Okay. May Krishna bless you. Hare Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Okay, next question. Yuvati Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees. Please accept my humble obeisances for Guru Srila Prabhupada. Guru Maharaj, in Srimad Bhagavatam said that material conception of ego is equibalanced in the Supreme Lord. What does it mean? Because the Supreme Lord doesn't have material ego, false ego. Can you say this again? In the Srimad Bhagavatam, what? Yes, in Srimad Bhagavatam it says that the material conception of ego is equibalanced in the Supreme Lord. And what does it mean? Because Supreme Lord doesn't have false ego. No, doesn't have false ego, but the pure ego is there. All right, there's no false ego, but the pure ego is there. Pure ego is understanding that Krishna is the master and all others are the servants. So Krishna understands himself perfectly in relation to the living entities. He's the well-wisher of all the living entities, and he does his best to help everyone. So his ego is perfectly controlled. He doesn't have false ego, so that's an indication to you that his ego is perfectly balanced. It's pure ego. Yes, Guru Maharaj. And does he have material ego? Well, there's nothing material in Lord Krishna. It's not material because it's in relation to Krishna. It must be spiritual. But for the material world, the Lord's appearing in this world to perform his pastimes, and he's performing his pastimes without any false ego. Yes, Guru Maharaj. He comes in this world, right? He appears in this world, the material world. So he's in the world, but he's not attached to it, and he's not identifying with it. Although he is the proprietor and the master of everything, but he's renounced.
he's in control of his ego. You know, we would become very proud and very full of ego, that this is mine, I'm the Lord, I'm the proprietor. But Krishna doesn't think like that. Krishna remains controlled within his mind. Now it's clear. Thank you very much for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Archana? Yes, Guruji.ทีนี้บางทีก็ถามถึงความยโสความอหังการนะคะว่ามันเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้างทีนี้กุรุมาอธิบายบอกว่าอหังการที่แท้จริงมันจะมีอหังการที่ไม่ถูกต้องก็คืออหังการที่คิดว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้กระทำหรือว่าตนเองเป็นผู้ควบคุมแต่อหังการที่ถูกต้องก็คือการมีความมั่นใจเกี่ยวกับความรู้ที่เรารู้ว่าคริสต์เนี่ยเป็นผู้ควบคุมสูงสุดแล้วก็พระองค์จะเป็นผู้ทรงจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความมั่นใจแล้วก็ในอหังการแบบรูปแบบที่ถูกต้องแต่แบบไม่ถูกต้องก็คือคิดว่าตนเองเป็นผู้กระทำหรือว่าเป็นผู้ควบคุมนั่นเองนะคะ All right, next question. Sri Devi ma'am. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is regarding the self-surrender, surrendering everything to the Lord, surrendering the body, mind and soul. So from what I understand is that surrendering the body is like not concerned with the maintenance and sustenance. So surrendering the mind, this is the part I'm not too sure. Is it about when we say surrendering the mind to the Lord means not identifying with the body or being transcendental to pain and pleasure or having no attachment? What is the meaning of surrender the mind, and then what is the meaning of surrender the soul to the Lord? Then we break it up into 3 parts like that, Guru Maharaj: body, mind and soul. Thank you, Guru Maharaj. Archana? Yes. คำถามของมันเจนะคะถามว่าในส่วนที่อธิบายบอกว่าที่เราจะต้องสิโรราบจิตใจปัญญาแล้วก็ร่างกายของเราแล้วก็วิญญาณเนี่ยกับองค์พระควานเนี่ยหมายความว่าอย่างไรในส่วนที่อธิบายเกี่ยวกับว่าเราจะต้องสิโรราบmind or soul Body, mind and soul. โอเคทั้งจิตใจร่างกายแล้วก็วิญญาณเนี่ยเราจะสามารถทำได้ในรูปแบบไหนSo yes, we have to understand that the body, the mind and the soul all belong to Krishna. They're Krishna's property. If we're surrendered to Krishna, then everything is Krishna's property. He is the proprietor. เราบอกว่าความจริงเนี่ยเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Krishna. So we use our body, we use our mind and use our soul just for the service of Krishna. เราใช้ร่างกายจิตใจแล้วก็วิญญาณของเราเนี่ยในการรับใช้ Krishna. If this body belongs to Krishna, then we use it for his pleasure. And we use the body to serve Krishna, just like we go to temple, we use our legs to walk to the temple. And we use our eyes to see the deities, and we use our tongue to chant his holy name. These are different organs. We use all the body is made up of organs. We use them for the service of Krishna. เพราะฉะนั้นอะไรที่เรามีเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเท้ามือแขนอวัยวะต่างๆที่เรามีเนี่ยเราใช้มันไปเพื่อเป็นการรับใช้ Krishna. And then the function of the mind is desire. So we have to learn to desire in relation to Krishna. Use the mind to think about Krishna and how to serve Krishna and how to remember Krishna and think of Krishna's pastimes and qualities. แล้วก็ในมุมมองในรูปแบบของจิตใจเนี่ยก็คือความต้องการนั่นเองความต้องการตอนหน้าที่นี้เนี่ยก็คือเวลาที่เราในระลึกถึง Krishna ต้องการเกี่ยวกับ Krishna มีความต้องการเกี่ยวกับพระองค์เนี่ยส่วนตรงนี้เนี่ยเราเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของพระองค์เนี่ยตรงนี้เนี่ย Use the mind to think of Krishna. The mind can be the friend, the mind can be the enemy. We want to fix the mind first of all on the lotus feet of Krishna, and then work up, think of all the different bodily limbs of Krishna.
ก็คือเราควรที่จะใช้จิตใจนั้นอันดับแรกเนี่ยต้องใช้จิตใจไปในการระลึกถึงพระบาทรูปดอกบัวของ Krishna. And our soul is also a part of Krishna. We're tiny parts of Krishna, right? We're little Jeev Atmas, very small, like sparks coming from the fire. And we have an eternal connection to Krishna. แล้วก็ดวงวิญญาณของเราแล้วเนี่ยเดิมแท้แล้วเนี่ยก็เป็นผู้รับใช้ของ Krishna อยู่แล้วเป็นส่วนเศษละอองอนูเล็กๆที่รับใช้พระองค์ So we want to connect our soul to Krishna. The soul also has desire, and we want to desire simply for the service of Krishna. แล้วเพราะว่าตามที่แท้จริงแล้วเนี่ยดวงวิญญาณของเราเนี่ยก็คือมีความต้องการที่จะอยากรับใช้ Krishna. We want to connect our soul to the Supreme Soul. เราอยากจะเชื่อมดวงวิญญาณของเรากับองค์อภิวิญญาณ We have to recognize Krishna's desire and do what Krishna wants, and then use our soul to do that, to surrender to Krishna. เราสามารถที่จะใช้จิตใจเราใช้ดวงวิญญาณของเราเนี่ยมีความต้องการที่เหมือนกันแล้วก็ทำให้มันเชื่อมกับ Krishna. So in this way, everything, all different aspects of the self, the three levels of the self, the body, the mind and the soul, they're all connected to Krishna and for the service of Krishna. และในลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็วิญญาณมีความเชื่อมสัมพันธ์กับ Krishna ทั้งหมดอยากจะรับใช้ Krishna. Thank you so much, Guru Maharaj. Okay, Hare Krishna. Krishna Guru. Yes? Okay, Guru Maharaj, the next question is Vaishnavi Madhus. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances and purish to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, we read in the beginning that if we have a little attraction for sense gratification, then the result of such activities should be offered to Krishna. Yes? Yeah, can you please give an example of this, Guru Maharaj? How is this little, how we can do this little attraction for sense gratification, then we offer the result to Krishna. All right. Someone may have an attraction for his work, making money, doing business, or working in a job. You make money, you like that, you enjoy it. And so we should offer some of that results, the work, the results, the salary, the money which we receive in payment for our labor. We should give some of that for Krishna. We should recognize Krishna and offer something to him for his pleasure. That's one example. And similarly, you may be attached to cooking. You like to eat something. Some things you like, So you have to offer that to Krishna. Okay. Right? Whatever you cook, you like your idli and dosa and sambar and kurma and colombo and everything, So you offer them to Krishna. You don't just cook them and eat them, but we offer them to Krishna. Yes, Guru Maharaj. Recognize Krishna. Yeah. Okay, but this is not pure devotion. It is... Well, if you offer the results to Krishna, that's karma yoga. Karma yoga, yeah. Yes, Guru Maharaj, yes. Yes. And it's not far away from pure devotion. It will definitely bring us to pure devotion. Yes, Guru Maharaj. Yeah. And also very surprised by the statement from the Naradiya Purana that even a person who is not practically engaged but is simply desiring to be so is considered to be liberated. Yes.
Because yes. Because the desire is so strong that they really want to be engaged. So that desire itself is very purifying. Yes, Guru Maharaj, yeah. Somebody, they really want that. They have that desire. And so they're thinking about it all the time, that they would like to do this. Oh, that's very wonderful, very nice. Krishna's very pleased. You see, you have to understand what liberation means. It doesn't necessarily mean they're going to go back to Godhead. But it does mean they get out of the modes of nature. They get out of passion and ignorance, because they're thinking about service to Krishna. Then from the liberated platform, then they can take up devotional service. You see, they've come to that position, they've got to that liberated platform, now they can begin real devotional service. Yeah, yes, Guru Maharaj. We have a devotee here, Guru Maharaj. She is very new, and she tell me that every moment she wanted to think how to spread the holy name here. Oh. Is it a mode of passion, or it's a really, she is very enthusiastic. Every moment she think how we can make the programs, how we can put the bookstall in the open market, like that. It's also this desire purifying? Yes, very much. Very, very good. Is that the girl from Mongolia? Yeah? Yes, Guru Maharaj. Yeah. Very nice. Did you get her to, did you tell her about doing the disciple course? Yeah, yes, Guru Maharaj. I said to her, she tell me, yeah, she want to do it, but she tell me for Mongolian people, there is no, they said it's a concession for them, no disciple course. Her Siksha Guru tell, but she want to do because we tell her she wanted to do. Well, you can contact the people at Radha Desh. They will do it. Radha Desh, yeah, okay. Definitely Radha Desh, they do it. They have the disciple course. Okay, Guru Maharaj, yeah. Yes. And then this chapter I find it a bit difficult to understand, Guru Maharaj. Maybe I have to read it again or yeah. Little love of Godhead or, yeah, sorry. Which one? This chapter is a bit difficult, or maybe I feel like that. The one about transcendental service? Yes. No. Okay. What's the difficulty? No difficulty. Yes, Guru Maharaj. Little confusing about the pure devotee. A person follows the Varnashrama system, is not a pure devotee. Little love of God. Yes, like that it's a bit... yes. Who is pure devotee? Yeah. Because they didn't have the desire to actually do anything for Krishna. They're simply following just simply material duties. There was no thought really of the Lord. Okay. But they are also doing spiritual duty side by side, but the desire is different. Yeah, they didn't have the real dedication or devotion to the Lord. They were just doing it as, this is a practice, this is a culture. Yeah. Oh, yeah, just following the tradition of the family, like that. Like that, yeah, more mechanical. Yeah, okay, got it, Guru Maharaj. And there is a little love of Godhead. What is little love of Godhead, Guru Maharaj? Do we have it, or... What does it say? Little love of Godhead. Godhead, little love of Godhead. What is it, Guru Maharaj? Means not much love of Godhead. Yeah, but we are all doing chanting. It's little love of Godhead, or no? Yeah, it means they don't have very much love of Godhead. Where was it exactly? Okay. Where was it? In the beginning, Guru Maharaj, spontaneous love of a neophyte. In the beginning, okay, I read that for you, Guru Maharaj. Maybe I read it. Where is it? In servitorship? In the beginning, yes, in the beginning, first topic.
Okay, he says that Srila Rupa Goswami, it's which paragraph I tell you? It's third paragraph. Third paragraph. Okay, Rupa Goswami describes one who is fit for engaging in devotional service. He says that persons who are neophytes and who have developed a little love of Godhead are not interested in the activities of sense gratification. Okay? So he's talking about a new devotee, a neophyte. So they haven't advanced very much, but they have some love of Godhead. They have some love of Godhead, not a lot. And it's a question of how much love of Godhead they've got will determine how much they're interested in sense gratification. Yes, If they're still attached to sense gratification, then they don't have much love of Godhead. But if they've lost the interest in sense gratification, then they have more, they have stronger love of Godhead. Perfect. Okay, yeah, Guru Maharaj, I get it. Thank you so much, Guru Maharaj. Yeah. But finally they are telling devotional service in friendship and self-surrender is very difficult. Yes. Very difficult. To surrender everything is very difficult. And similarly, it's not so easy thing to just become an intimate friend of Krishna. To make Krishna your friend. To become friend of Krishna. It requires a lot of devotion. Yeah, yes, Guru Maharaj. You know, but we aim for that or no? We should not. Well, we should aim for hearing and chanting. We concentrate on hearing and chanting and remembering. Okay. That's the basis. Okay. That's the root. We can't get the roots right, then the other things will come gradually. Yes, Guru Maharaj. Very clear. Okay. Thank you so much, Guru Maharaj. Hare. Very kind of you. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna. There is a question in the chat box also, Guru Maharaj. You can read. Yes. Okay. Yeah, thank you. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. Question: when we preach and someone becomes a devotee, or we preach to make someone into a devotee, but then we also say that our love should be unconditional. But then if somebody stops practicing devotional service, then we don't show so much affection for that person. So when we preach, what should be our motive? Is it that just for our self-motive that we get blessings from Guru and Krishna, or to help that person to become better, or to help that person and to become an ISKCON devotee? From Himalaya Joshi. Thank you, Guru Maharaj. Well, we should, when somebody stops becoming a devotee, we should feel something. We shouldn't lose interest in them. Rather, we should be concerned for them, for their welfare, and we should encourage them and try to encourage them to remain active in devotional service. We don't like to see anyone go away from Krishna consciousness. And we should beg them to please stay and continue in Krishna consciousness. Yes, we do like to see people in ISKCON, but we're not against other things. If people are in other groups, okay, then we don't mind. You know, I've brought people to Krishna consciousness, and I've seen sometimes they go away and join other societies. Okay, I don't have any problem. I offer my blessings to them. If you're happier there, then go ahead. If you're finding Krishna consciousness better in the other association, then you go ahead, you do it. I don't mind. But, of course, we feel glad that we helped them in the beginning, that sometimes we initiate them, we start them off, and then later on, then they may go away to some other group. All right. What can be done? You know, we don't have monopoly over Krishna consciousness. That's the point. We know there are other Krishna conscious societies.
Is it all right? Himalaya Doshi? Archana? Yes, Guru Maharaj. Okay, I will just translate that. ทีนี้คำถามนะคะของปุริท่านเนี่ยเขาถามว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสอนให้คนหนึ่งเนี่ยมาเป็นชั้นที่สำนึกแล้วเราก็ให้ความรักกับเขาไป แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยปรากฏว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติกับชั้นที่สำนึกต่อหรือว่าอะไร แต่ว่าความรักที่เราให้เขาไปเนี่ยมันลดลงไปหรือว่าอะไรเงี้ยตรงเนี้ยดีไหมหรือว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนกับเขาอย่างไรเสร็จทีนี้ท่านก็ตอบว่าการที่เราได้ให้กับชั้นที่สำนึกเนี่ยสิ่งนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่ว่าเขาผู้นั้นเนี่ยจะปฏิบัติสิ่งนี้ต่อไปหรือไม่เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งเราไม่สามารถที่จะบังคับได้ท่านบอกตัวท่านเองก็เคยให้ดิฉันที่สำนึกกับผู้คนแล้วตอนหลังเขาก็ไปปฏิบัติวิธีอื่นเนี่ยมันก็แล้วแต่เขาแต่สิ่งที่เราให้เขาได้เนี่ยก็คือความเราเนี่ยยินดีกับเขาแล้วก็ให้พรเขาได้แต่ว่าเราก็คอยส่งเสริมให้ชีวิตเขาเนี่ยดีต่อไปคอยเป็นเพื่อนเขาได้ตลอดแต่ความรักที่เราให้เขาก็ให้ได้ตลอดไม่จำเป็นจะต้องลดน้อยลงเพียงเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติกับฉันที่สำนึกแล้วหรือว่าอะไร Okay. Any other questions, Archana? No more with that. That's the last one. All right, so we'll stop here tonight. Thank you very much. Thank Archana for her translation. Thank you, Gurudev. Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki jai.